Unang anak guys. Liga pa to. Isusunod pa to. Titay lang natin guys ha. Malaki yung unang anak. Malaki. Maganda yung unang anak niya. Yan pa, may dugo pa lumalabas sa kanya oh. Liga pa yan. Nanginginig yung buntot niya. Konting push na lang, Jigo. Sige, palabas mo yung lahat. Konting push na lang, Jigo. Konting push na lang. Anin pa lang. Pagdagan mo pa. Sige. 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 Hop, barang mahina tong isa. Sige. Sige, nagdudugo pa, nagbe-bleeding pa. Alas,